Mersi. Mo salie tou bann militant e bann militan ki sorti dan kat kwin Lil Moris. Enn gran mersi pou zot prezans ki donn nou boukou, boukou kouraz. Nou pe fer enn Lasanble Delege, plis ki 2 an nou pa'nn fer Lasanble Delege, plis ki 2 an nou pa'nn fer miting. Enn levennman, se poukwa mo dir zot boukou mersi. E pandan sa 2 an la, pa'nn kapav fer Lasanble Delege, pa'nn kapav fer miting, me zot inn ranvway eleksion minisipal. Me anmemtan, pandan sa 2 an la, papa, Facebook, rezo sosio, tousala inn pran enn anvole extraordiner. Zordi nepli fer politik. Nou pe fer enn Lasanble Delege apre plis ki 2 an, alor ki MSM inn fini nou pei. MSM inn fini nou pei. MSM inn amenn nou pei dan enn kriz zeneralize, kriz ekonomik, kriz demokratik, kriz moral, enn kriz zeneralize. Kriz ekonomik avan tou. Dimoun kone ki bezi pe sarye. E la nou'nn fini par gagn downgrading par Moody's. Mo ti prevni zot konbien fwa. Kriz ekonomik avek linflasion akoz depresiasion. Kriz ekonomik avek det ki pou pez pandan konbien letan lor latet nou bann zanfan, nou bann tizanfan. Kriz ekonomik avek sistem pansion ki so lavenir menase. Kriz ekonomik, ou pa kone dan 6 mwa, 1 an, 2 an, si pou ena fournitir lelektrisite dan sa pei la. Zot inn amenn sa pei la a enn kriz zeneralize. Kriz ekonomik dabor, me kriz demokratik, pe fini lademokrasi dan nou pei. Pe detrir tou bann institision. Vomie mo pa koz sa sovaz de Speaker la. Nepli ena Speaker. Zot inn fini nou Lasanble. Zot pe fini nou Komision Elektoral. Nom dimoun politik dan Komision Elektoral, bien, bien danzere. Zot pe fini nou demokrasi avek MBC. Enn laont kotidien. Zot pe fini nou demokrasi avek ranvwa eleksion minisipal. Kriz ekonomik dabor, me kriz demokratik osi. Kriz moral. Koripsion zeneralize. Kan ou gete skandal lor skandal, seki mo apel money politics, bez lamone ladrog, lamone lekours, lamone koripsion, samem mo apel money politics. Pe fini moralite avek sa money politics la. E ou la, ou ti a krwar ki nou pei pou konn lafer Kistnen? Ou ti pou krwar ki ena sa kantite tortir dan lapolis la? Tortir dimoun ordiner, inosan? Sa non, touzour mo dir li, pa tou lapolis ki pouri, pa tou lapolis ki fer tortir. Non! Ena boukou bon lapolis. Selman zot pa pou gagn promosion. Avek sa gouvernman la, zot pa pou gagn promosion. Kan ou gete kriz, kriz moral, lamor de la meritokrasi, kot ena demokrasi dan sa pei la zordi, dan gouvernman? Fode ou voler, fode ou bezer, fode ou souser pou ou gagn promosion avek sa gouvernman la. Se poukwa kriz zeneralize. Zot pe fini nou pei. MSM pe fini nou pei. Zordi ena enn kriz zeneralize. E finalman, aster la, avek lafer Mauritius Telecom, Sherry Singh, Agalega, zot pe zwe avek nou souverennte e avek nou sekirite. Pa kapav ena nanye pli grav ki sa. Zot pe fini tou. E sa kou la, zot pe zwe avek nou souverennte e avek nou sekirite. Se poukwa, pou tou sa bann rezon la, bann militant, bann militan, e atraver zot, mo pe koz ek lapopilasion. Pou tou sa bann rezon ki mo'nn dir la, le pli to sa gouvernman MSM la ale, le mie pou le pei. Le pli to sa gouvernman ki pe fini nou pei la, le pli to li ale, le mie pou nou pei. Se pou sa, pou ariv sa, nou bizin prezant enn vre alternativ a sa gouvernman MSM la. Nou bizin prezant enn gouvernman alternatif, enn vre alternativ a sa gouvernman MSM la. Me sirtou nou bizin program, nou bizin prezant enn vre program de sanzman. Se sa ki sa popilasion la oule. Fini avek tou sa bann pouritir la. Enn vre program de sanzman. Bizin sanze net kote koripsion, kote demokrasi e regn de la konpetans e de la meritokrasi. Bizin fini avek koripsion. Mo pa dir diminie. Bizin fini avek koripsion. Bizin retablir e konsolid lademokrasi. Zot inn fini lademokrasi. Bizin redonn tou so valer a meritokrasi e a konpetans. Fode ena enn regn de la meritokrasi e de la konpetans. Se sa ki enn program profon de sanzman ve dir. Li pa enn kestion de zis gagn eleksion. Nou bizin propoz a lapopilasion enn gouvernman alternatif, kredib, solid, me sirtou nou bizin prezant enn program de sanzman. Se sa ki bann zenn pe atann. Se atann lapopilasion an zeneral pe atann enn program de sanzman e nou pou fer li. Zot inn fini nou pei kot nou ete la, nou pena drwa dekouraze, sirtou bann zenn. Mo dir enn mo spesial pou bann zenn. Pena drwa dekouraze. Mo leker kase kan mo kalkil sa kantite zenn ki, kan zot fini zot letid aletranze oubien liniversite, zot ena enn sel lide, se emigre. Pena pli gran fayit pou enn pei ki sa. Mo demann bann zenn pa perdi konfians dan zot pei. Pa perdi konfians dan lavenir. MSM inn fini nou pei. MSM inn amenn nou dan enn kriz zeneralize, kriz ekonomik, kriz demokratik, kriz de meritokrasi e konpetans. Napa dekouraze. Lapopilasion an zeneral pena drwa dekouraze. Nou ena enn sel pei, nou ena enn sel lavenir. Napa dekouraze. Sanzman pe vini si sakenn donn so koudme. Bizin enn lekip solid, kredib. Bizin enn alternativ ki konvink sa lepep la, ki bizin ranplas sa pouritir MSM la. Me bizin sirtou enn program de sanzman. Sa se le prinsipal mesaz ki atraver sa Lasanble Delege la, mo pe pase azordi o pei. Bizin ena enn vre program, enn vre sanzman. Bizin refer net. Bizin eliminn koripsion. Bizin konsolid lademokrasi. E bizin ki konpetans e meritokrasi regne dan nou pei. Se enn veritab revolision konpare ek seki MSM pe fer depi 2015. Nou bizin fer li avan tou pou nou bann zanfan e nou bann tizanfan. Me kan mo dir nou bizin prezant enn gouvernman alternatif, enn gouvernman, enn alternativ kredib, nou bizin prezant osi enn alternativ ki pou dire. Nou bizin pran tou bann mezir ki bizin eklersi, tou seki bizin eklersi, pou ki ena le sanzman, me ena enn sanzman ki dire. Parski bizin refer tou dan sa pei la kot nou ete la. Vremem, taler la, kikenn inn dir sa. Nou dan enn sitiasion osi difisil ki an 1982. Boukou zenn parmi nou pa pou rapel 82. 1982, pei la ti azenou. Nepli ti ena deviz, nepli ti kapav inporte kiksoz manze, nanye. Kan nou get sa, e premie fwa ki MMM rant dan gouvernman, premie fwa mo minis, sa enn pwalon pli so ki mo trape. Me nou fer nou devwar an 82, dan ler difisil. Nou pa nek pas popiler, nou explike selman. Pena de politik apar politik de verite. Si ou pa mepriz sa lepep la, ou bizin koz laverite. E nou ti koz li an 82, nou pe koz li zordi. Sel politik dign enn pei, se politik de verite. Nou ki ti remet sa pei la dibout an 82. E nou inn kontigne travay la, me le pli difisil ti fer an 82, al reget bann zenn, al reget sa bidze 82 la. Nou ki ti redres sa pei la an 82. Apre, ena inn vann nou, inn trair nou, inn bez kout pwanyar dan ledo. Pa fer nanye. Nou fer nou devwar vizavi nou pei. Be azordi, inpe parey kouma 82, bizin refer tou. Nou pei azenou. Nou pei akoz MSM inn fini. Nou ena enn devwar prezant enn alternativ kredib, prezant enn program de sanzman profon, bien travaye, zeneralize, e pran tou bann mezir ki bizin pou ki sa alternativ nou pe koze la, sa sanzman nou pe rod amene la, li bizin dire. Pa enn ti moman, li bizin dire pou nou redres sa pei la pou de bon. Se poukwa li vreman enn kestion de sov nou pei. Zot konn mwa, parfwa mo tro serye mem. Mo konn fer riye osi, me zordi mo pa dan enn mood pou fer riye, mo dir ou fran. Kan mo get kot zot inn amenn sa pei la, zot inn fini nou pei dan parlman. Vremem, Rajesh, mwa, mo pa kone ki manier nou pa ankor bez de kalot sa bebet la. Napa dimoun sa. Enn vwayou. Pir ki enn vwayou. Me nou ariv kot nou arive. Li vreman enn kestion sov nou pei kot nou ete la. Se poukwa nou swazir sa slogan la. Nou pei avan tou. Depi ki MMM existe, samem nou slogan. Nou pei avan tou. Avan mwa, ena dimoun, bann zenn, erezman, li tro lontan, zot pa pou kone. Me ena inn koz avan mwa. Rezon prinsipal nou kre MMM an 69. Pou ed travayer, wi. Biensir. Me premie rezon, kan nou kre MMM an 68, 69, fer baraz kont kominal. E ou realize lor sa ti later Moris la. Par lafot bann politisien sa lepok la, an 65, kominote touy kominote. An 68, kominote touy kominote. Nou ti kre MMM avek slogan "Pli zame sa". Zame bizin kapav ena bagar kominal. Finn ena li dan Moris. E se avan tou gras a MMM ki finn enn baraz, enn ranpar depi 69 vini mem. Answit, nou pe koz dominer taler la, e ou la? Bann zenn pa kone, tann mwa bien. An 69, MMM pankor net ofisielman. Nou pe net. An 69, Bann politisien sa lepok la, ou kone ki zot fer? Eleksion zeneral an 67. Ti bizin enn eleksion zeneral an 72. An 69, zot al amann lakonstitision, tann mwa bien. Ena pa pou krwar mwa, tou al check listwar. An 69, zot amann lakonstitision pou met dan lakonstitision ki eleksion ki'nn fer an 67, be nou a fer koumadir li'nn fer an 72. Zot tande sa? E zot ti kapav fer sa tou le 5 an, hein? 67 ti bizin ena eleksion 72. Zot dir, "Oh non, be nou a fer koumadir eleksion 67 inn ena an 72." Parski zot ti ena trwa kar pou marye pike pou pwanyard sa lepep la. Me depi ki MMM la, premie kiksoz nou'nn fer an 82, premie kiksoz nou amann lakonstitision, pa kapav ranvwaye eleksion zeneral. Inposib! Pa kapav ranvwaye eleksion. Me si mo ale mem koumsa, nou pas lapremidi. Sa kantite gran kiksoz ki MMM inn fer. Pa zis Paul, MMM, sakenn inn zwe so par. Nou ena drwa fier. E mo dir ou, parfwa mo disann marse, kan mo antann dir, "Ah, bann dinozor." Bez ou mama. Montre mwa dan ki pei ena parti kouma MMM, ena dinozor. Be pena enn dinozor ki so lapat sal. Montre mwa dan Moris, konbien om politik ena dan Moris? Enn sel parti politik so lame prop kote frod, koripsion, ladrog. Enn sel! Dir mwa dinozor, mo fier parski enn dinozor lapat prop, la sa. MSM, pa dinozor, bann ti baba inn fini koumans kokin. Avan zot konn marse, zot kalkile ki manier pou kokin. Savedir bizin konn servi lalang. Me fode pa akoz enn dimoun dan laz, ou sout pou li. Li enn konpliman kan enn dimoun li'nn ariv dan laz, me li onet, li prop, li gard so bann prinsip, li mars latet ot, fout ou. Se enn konpliman pou sa kalite dimoun la. Alor konn servi zot lalang. Sertin dimoun. E zordi donk, kouma nou pe dir, nou slogan, nou pei avan tou. Parski nou pei vreman, MSM inn fini li. Nou pei avan tou. Li enn zoli slogan e li rezim lalit MMM. Mo ti kapav taler la kontigne, ti fer tapaz lor Chagos. San MMM, Chagos ti pou res dan mize. Personn pa ti kone mem. E mo ti dir mo pa pou riye, me mo oblize riye. Kan dan parlman, MMM lev kestion Chagos, dir Angle bizin rann nou Chagos. Mo pa pou sit zot non. Me gran, gran minis sa lepok la dir, "Me non, moncher, li ti ena drwa. La Grande-Bretagne avait droit." Vomie mo pa dir plis. Se lepase. Non selman nou tousel ki ti lev Chagos, me ena ti dir, "Non, nou pa gagn drwa lev Chagos. Angle ti gagn drwa lev Chagos, a nou." E ou la? Tromelin, parey. Ou tann zot koz Tromelin? Zot koz, mo sir sa ti kouyon la, kan ou koz Tromelin, li krwar enn mark rezin sa. Anou riy inpe osi. Me papa, zot ena drwa fier, bann veteran sirtou. Bann zenn, nou bizin zot. Zot bizin ena mem kouraz ki nou ti ena e ki nou ena. Nou bann veteran. Nou bizin bann zenn. Me zot, zenn e mwin zenn dan MMM, respekte bann veteran. Respekte dimoun ki pa inn gagn kout bal. Mo pa kapav pa dir enn ti mo pou enn madam ki mo krwar li'nn bizin ale. Non, li divan mwa la, Claude Malabar. Premie lagrev nou fer an 1970. Lizinn ASAC. Be nou lapolis, tou zafer, hein. Be Claude Malabar, madam Claude Malabar, sa lepok la. Donn leson gro gro zom ki pe krake. Vre kouraz, madam ena li otan mwa, mo dir ou fran, depi 69 mo vini. Mo'nn trouv boukou dimoun vande. Mo'nn trouv boukou dimoun krake. Me mo salie bann madam ki'nn touzour pli solid dan tou bann sitiasion ki finn ena. E atraver Claude, mo pe salie tou bann madam dan enn sertenn laz oubien bann zenn osi. Nou bizin zot plis ki zame zordi. Nou pei avan tou. Nou pei dan bez. Nou pei azenou par lafot MSM. Me nou ena kapasite redres li. La, mo pou dir zot enn ti fraz ki mo ti pou bliye dir. Apartir de mardi la, nou pou zwenn ant nou, nou pou diskite, nou pou gete kot nou'nn arive e ki ena divan nou, ki bizin fer divan nou. Se poukwa sa de trwa zour divan nou la, sa enn de semenn divan nou la, pou krisial pou nou pei sa. Nou pou ena bann swa, bann desizion a pran pou sov sa pei la, pou redres sa pei la. Nou pou fer li. Me mo demann zot, swiv bien lasitiasion. Dan sa de trwa zour, enn semenn, de semenn divan nou la, pou ena bann desizion a pran, bien inportan pou lavenir nou pei. Se poukwa taler nou pou, si ena kestion, avek plezir nou pou reponn kestion. Me mo kapav donn boukou repons apre sa de trwa zour ki divan nou la. Zordi nou Lasanble Delege finn enn mari sikse. Mo ti kone, nou tou ti kone. Rajesh ti kone, Ajay ti kone, Reza ti kone, nou tou, nou ti kone, nou konn militan, nou konn militan. Nou konn zot valer, nou konn zot kouraz. Sa Lasanble Delege zordi la, li ti bien inportan, li enn tournan la. Li enn tournan. E se poukwa mo pe dir zot, dan sa de trwa zour divan la, divan nou la, pou ena bann gran desizion a pran, seki nou bizin gard avan tou antet, se nou pei. Se nou pei. MMM inn touzour koumsa. Zame nou'nn get nou pos, nou. Zame nou'nn get nou lintere personel, nou. Me la, se pa lemoman ditou. Nou bizin kalkil nou pei avan tou, e nou ena enn travay imans devan nou. Se poukwa, militant, militan, pare zot. Ser zot sintir, pare zot. Militant, militan, nou tou ansam, tou kominote ansam, vie, zenn, madam, zom, intelektiel, travayer, nou tou ansam, nou bizin marye pike pou sov sa pei la kot MSM inn amenn. Mo remersie zot boukou pou zot latansion.